agring apanagugot iti kamuti mangisang sa agiwayway itinguwanggen. Nagaget ni Uncle Berting na taripato iti dingwen pagulida na nasken at tuladen. Awang kanyan at panog ginaldaw lata sumalok uray makasinit pa'y iti pudot. Nakarat kadlata uray ada sa gubanit na agpastor nuang tipan na kay nanana. Kasta ni Uncle Berting sa sumangpet no ti malemen tati kayat na rumangay panagbiagken. Nunal pastira repen nagbirok man ti panggedanen alat tiro tadandanin panagapiten. Ngem apay tanaliday taabagam lalpay idinaamuam ti presyo iti pagay ni Uncle Berting di pa umisem na pampaykit di nakinumen. Ngem kuna na sumulita to next scrapping sumaruno apana tatalon retken si kaket ni maton doble pa'y ti presyo ti abono. Awan pa'y ket di danom regasyon de gasolina iti padanom ni Uncle Berting nang isalda taltalon. Ginansa ang masakan tati maklenen iti pamilyan tatay barun na nga agbasbasakit nang asawa nagaraksak ti pakasar na balse dito'y balse ditangin nga lako natay may nga ektarya. Kasta ni ang Uncle Berting sala sumangpet no ti malemen anian arigat di mamlarumang ayen adan apuko ni Uncle Berting isupayen nagpagbagatasen alat tiro madlaw alumakayen. Adamay sa amalem nakita ni Uncle Berting nakatugaw agkapkape na kamuleng-leng. Awanen iti matalo ni naamina nalakon awan pa'y ketken kuwa namang taripatun. Parbangon mo agring apanagugot iti kamuti idi sumangpet si malibuka ni Uncle Berting dagiti anak na agraman na puko na nagaranada anapan dimisita. Dakil na baliwan dagiti anak na iti kinagaget imalada. Kenkuana nga inyero doktor ken abogada ni Uncle Berting aniya nga taubrana. Kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti malemen pindaen at anak na pasyaren. Nalakonan ti dagdagana tapi napadalang gemitan mansyanen iti balay na. Sikangay karuba mamung kadisuna ni Uncle Berting tatangtay isuna. Aramiden na ti amin kadatay nga anak na at subalit tay kumamet ken kuana. At subalit tay kumamet ken kuana.